Karbilong ri bertakalang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik no kardom. Pini karbilong ri berta kethan pon jebang nil jitkamsa non berta thepi langpon eksina. Hamren Wholesale Consumer Marketing Cooperative Society atun pen ration card ke do atun phan sangki pio hok abe pu alam ki keklang. Hemso men pen tangka surip hop kecendun pu alam ki apu thak pen lumbajong APLCC atun pen phrengke mai kang nipon. Ni hang dhonsri jutang hawartiri ka mamaya atun pen phrengke mai kang nipon. Dhonsri AP as a samhapum honsing tok bi pen karbi rat tum aphans engdeng thongke prahini havar karbi risumi sorong aje ahir sumi ka pajir. Havar khat MSc mari KATC deputy chairman Kalitang Abhijit Kumar de aphan arong ke thon. Non puthot birtang ton pen langpon eksinang. Kiduk de darat tum sami an eom ke cholong nang jipun si government atum pen bor ipon si ration card na ke joy sang pipon bomlo bon samil bangsu ration card ahem phuat ma phan sami kar biang long long bangki sang ki pi hok we pu penang an alam ki sami nang klang lo lason si nijang kar biang long hamren ration card ke du tum ma phan sami sang ka che pon long le pu penang an alam ki klang lo lason tak tak si ration card ke tu inut bang ni atum ma ki achik lo joni jon tham an do tang lo sang ka che pon long le la pen ration card ke du atum an phan bangki sang che pon long le det pu boy fe sami fingerprints bangki chiberdun bernang titi lapen ki sang ke long le atum an phan sami sang paplen bon lab ti pusela so alam ki sami nang klang lo lab so lam ki alam apu thak pen ration card ki do ahem phu atum pen pini train phai truck siar ni labang so khula lang chi kom dam pak si hur chu dudlo sang ave pu kong ni li wang lo ma sang ave mang ke mo chik lo pon pin noi pun ke non ta wang lo sang ave jo chik lo long le tum phan bang si non bai lo thai lo pu san ni li phanang lo le jo chik lo ta sang ka do ni li ke la ke ni li ka ro ni li me ne si ko be pi pu lo ni li ke rong ko area pe ni li ke wang sam do lo jo chik lo ta wang sa long le da lo ni li ke bernang ver sta sang si long le da lo jo chik lo ta ber lo si ta long le da lo ke non ta ko long le thu the da lo ni li to ma le hin ni li to ma hin ben ke ki pui la son he lo ke du ke boy phan ke rabi pu lo te nang ra pa meaning pu ja lo ni li tum bang ke ni li son son ne ke long ta lin pho ve ra sang ta ni li chik lo ni yon thom lo de pu lon te ko son lon te document thi the chit an ke chwa pusta nili tum ta chonang ko gi ke du ke lag rap tum ta document si the an ta chok pu ma lo pu ge o je hak tum la son sina pu mati to document nan le thi the sa chok lo pu sina pu mati la da entry lo te document se thi the lo ama la an sita pu thek the da lo pu ja sina pu lo he tang ke nili son son ne ko pu lo jo lin pho ve sang non ta nili bang phan si gari sona churiya anh cái nili yang thu chi thai nang lang lini lin thom ante ko son lo nili la lin pho ve sa nili to be pu rong ko pa cái nili non ta wang rabari be si bang phan si nili gari sona cho hang chua chik lu ta nili bang phan si gari sona cho hang masih nang li tum thek an pe ne nang li tum sanang bor ipi du nang po Same punon sita itum hamne nara da phanta nang linang ma tha pa mesi kam nang klem nang ji athe lada ke sai chutiki eta ninghang linga thaya ve lapeng chong data hajira ta ninghang linga da ma thai ta ve non ke sung pi khang yang lo ni tum la se ong dung tum ke la ration card asang pen ni tum ning ke the pen ke kereng tum ta do la si la son ke ni tum phan nang videdri atini tum ta munit pana ni tum ta kar bia khai pana lada ke du arara tum pana ni tum ta ha chong bi chong tham keng sang asukali kuna mana asukali nitum thaladak asupanak la sinang limit thang phan ka chima tha sonak thaksi hamre narat phanta nangli nang ma tha tu lapen sang na puchat kali ason tin hin na thu pusame nangli nitum ke long ne son tin tame tuwar punon melang punon hemrit punon kado kabine thu tame nangli nang ma tha pame pensi nang klem pinangi pusini পয়সা চাউল তাউল পোৱা নাই আৰু কি কৰি উপায় নাই Nona chiklu sang nangkle la bangke
Sri Linkri Trok Sira Parhini Asangsi Nanglelo. Stame Ketang Tidak Abangke Kedam Tang Achiklu, Sang Nang Kaching Tum Tidak Atum Apan Bang Sang Nang Leli Lapen Kechiklu John Tom Angbong Jongsi Sang Nang Ching Tum Tidak Leputan Ti Reson Karsami Tiloti Tipusi. Hamren Wholesaler Consumer Marketing Corporation Society Chairman Joy Singh Ingtipen Pachinipon. Hamren Pen Raikombe Karbilong Riberta. Ba asap sabdu sita nona ciklo bang ke mane acu ciklo bang 100 ata card bang than pedlo mane nang sang nang chen unde de sang nang chen unde lu pulute na automatic card bang than pediti angke la solar aso ahin ke do sang bang ono bitoron ku bang pining amar ono bitoron ke klemo bang itung dak staff komunika leader lo amasi la bang dam si manda non la selmen tumbang la subang thek thedela ansi la 100 akat han pet posi non ang bang pharusi akat ke bang bedelo mane bang pharusi akat pulote mane 10 quintals bagai hisab ko akat la sanang leader ansi ala ituma selmen tumda kacini nelo jalo amasi la dangkili lidu na farman putai hak pidunda amasa hak tuman citang tu de lasi non ke mane restaurant card ke continuous na langchen undilu putai lage akat si tiat ye lasi non pini sangelong le tumta akat pi thi the je phansi ni tumbang ke claim lo tum bertekang kan non bertekang ke putai ni muachiklo akat thi thulor lipo Pini ki bertekang mangke la so ciklo bahata mo ciklo long thaji. Oh long. Jokte bino kali la tumta kachini ni bostu bang hala ki klember bang na darnang dudundu del hala pel metum hajiras ki pon ama amen ko ikaten. hala ke nona amen pu nani lo ban tuma long le ki doga lidelo masin no ki ponta le del he te nona hala bang avedel APSC Lumbajong CC Arolong Klambang Pubang Pietum Chelang Petsi Penengke Mai Kanipon. Lumbajong Block Manjapent Lumbajong Havar Apartment PMAYJ Hemsu Kikim Kirang PJ Pansemi Beneficiary Atuma Pantangka Sami Tapipon lo. Lapen Hemsame Kimpi Bomlo. Bonsami Beneficiary Atumalong Tangka Suri Poka Endun Pu Alam Ki Sami Keklang. Lasil hai tangka ka chuan duna thoma phan sami aron teng pen insai pon bek nang ji pusi APSC Lumbajong CCM hai phu rajan timung pen ning je pon lapen lahai beneficiary at mga phans inulong tangka suri phok enduna men sami prab jin pen amen sami pangdak pon thupu pusi rajan timung pen puthot ning je pon thu kaning je kang tung la hello jasemet nilitung arjulong lo lapen heglong lo lapen ang chethan lo radatu non jasemet blok along la hemsu kikim bom akam pen kedam tang kikim tangatum kaduk tawe alam thini ni tumapan rong asor pun kip kowek kacetong wek labang su nangacethan alam si pini nang tung reporter sa tekno karbiang long angkang piarana pan itu ke pacini mate dak Lumbajong ablog atau pan itu nang itu herang ke hoye hin pen itu ke pacini kang tung la hello lanon ai wa ya hemsu alis nang kele tang an la bangke ni itu arideng hum ko al senang kele ma la kaddu ko beni itu video pan itu hang dan itu melongkok. Lapen, la beneficiary itu amen kedoan, ahem kikimpen, cenglo, kaduk tawiya bangke lake, supervise ke lake, komane party, komane BJP workers, komane po bangani itu kroi krik. Lapen nilitung non Lumbajong hoy dak APSLC CC committee hoy hinten nilitung instruction pilo je lake palang bonjia phang komane a beneficiary a hemalong bangke road hidi wet pen nujo ke patang net pason
alam tenan je kham lo pemania bang ko bangke nilino nama amen jong untung dela arle ke the tu beneficiary inu dalong pen suri phopho ka cho em dun lahai alam nang klang lo pemania bang ko bangke job card nang pilut ponang jite la ana hajar nang pinang ji alam nang klang bom lo la si details ni litum non lahai kalek bom lo la pen non jasemet nang litum media theng no tamit tum ning ji lo prap jin pen la son abang khu bang khiapan beneficiary tum long pen ka chohang do ko la pen kacuen dum do ko la pen do wek lo la pen amena ni no ma panda intum ke delo setani litum prap jin pen la son abang khu bang khiapan itum kes ki piji pan itum ready lo la pen blok akam an supervise dun ji ke la ke video tum la pen JE tum si alang li tum si claim pon nan ji komane BJP along claim bang khu komane BJP along claim bang kisi lahai kelang dun cari arpu gedu ko bangke ni tum kroi krik apen la bangke ni tum tar li vekji ahem labang so hem so ke patang je phan ko ana emom sedang kelema ko nilitum la aiwa ya hem along pen suri honan pinang ji puat tu phan ke nilitum non prap jin pen in details ko mat arite ngalong pen suri poke enma hala so video hala so bang kusi nang itu bang no lam ning je ko mat bang kusi ke enma nilitum chini lada lum bajong along kan kami inu thedu memunit parti diklaim memunit itu lahai itu mamen non nang plan bomlo pela ke prabjin ben itu amen na itu panda konko pet hala so huna bange a video sedang ini itu nang itu pen reporter do pen itu kaduk be rat atheng no kapaklang ko itu pasti itu chuning report ko pen rat atum chimi ni je beneficiary itu kitang vet nang jia hem tang ke dem hala sodim rot hong pli di pininge dim ke hong ni vet ko ita suri ke thoma dim ke undhoroso baksi le chot ko la puyong si inhanun et lo ko la helo na to man ke tining di bang kasi job ke chuma thas tami la bangke ni tum la bangke lang cari dum ke ko som ko puma katuk kawe non hegam long lo ketante do pik upload tinolong dala so homoy sadu ci hangju sidu la sinon la hay an ketar lipen nitum long no la pen klang bom jila ta pen itu bini pen ke nitum sisi komiti hoya hin batame la hay katu be kelang ketar lipen ji panitum har puche pe kontang la labang so pherengke amai along APHC dipu LMI pu diuri teront lumbajong CC achun bang anthuni timu atum pen chenglok ong tung khlembang pu bang phitum ta chitong dun Rain Pioneer Cape Arni ni hang thon sri jutang habar tirika mamaya tum pen pherengke amai kang ni pon non ki bang ji engdeng thong kepra hini habar kar bi risum ni sorong aji alira lon pen katalon pon ji phan sikdang tang elo lasi labang so habar kar bi risum ni sorong aji katalon pon along non ki bang ji Rain Pai Cape Arni pen pangcheng pon si Rain Pai krige thom arni an si talon pon pu labang so alira lon pen katalon pon along pen kar biara ke tu an sabe ke chitodun pen alira cham ki pidon ji phan si tirika mamaya tum pen chuning ripon neng thong ke ba ni hawar sunim sorong aje litum ke somse pon pinian penangan asai militum iklem pon tangro pase nono ke ilitum labangso ajutang yubat labangso risoi jang festival abang ilitum kipichun poni laso abang ilitum rat dead pen ilitum kacirap kacitu kenangso pase Pini nalitum labangso media pen kadu gawe ilitum karbiarak atau makanan kesuning pen kepacini ji ini ke hando
nasi nilitum tirikam ame lapen ke zonal committee ahin pen nilitum kaduk abitum pan kacuning ri lapen ke sini nasi ini non kewangi pre ciklo tarik kepen tarik kredit homan nilitum pada pesumi surong aje karbi ajutang jubat bangso kilung kikan kecepat tialong nilitum rong asar kethegeding atung doan sedame nilitum bangso festival mate ala masol jutang jubada la maga kaduk ka betung ta nang cerah na situ to pen ladak alira chana pitu nang pilang ni apa na bangsi tu mahin pen ni lo la bangso tarik kepen tarik cricket home angbong ilitum non ladak anjang japra langso jutang aklamalong ilitum ceng phone po kasi la solo bang militum kado ka bero masaro sar pen ceng lok sarpu sarpi ibigiti atum an setame nang chira ketu la pen ke alira cham ibigi pan bang si militum mahin pen kada pin hando suri hawar amai la pen bang ke beneng ndeng thong ke ba heni lada tirikam amai hin pen pachini polo pachini ri polo Laso perengki amalong pen tirikam amaipu edison terang lapen chunbang laichen engleng anpar sami manpeng ke duke thiding ta chitong dun bogojan pen rajib son rongpi karbi long ri birta karbi anglong angkang prekza mahavar long pen sami engdeng thongke brahini havar karbi simi sorong aji talon ponpo labangsi karbi anglong angkang prekza mahavar long pen se labangso engdeng thongke brahini havar karbi simi sorong aji katalon mesan lapen alira lon lapen eng samjin pen pachun pon thekji aphansi dhonsri APSS maipum honsing tok bi pen karbi arat do an aphans hirjumi pajurpon John Donel Festival Karbi Youth Donel Festival asob rison nimso rong aje laso nangale po nang tarik kepen tarik retham an lasi laso esek mane ing samjin pen hichun je phan lasi arnam pen aherjume hangpilo lapen ke akero pilo antum phan lapen hirjomi pen ga kardom pajirlo la rison so itu non kiwangji hafan asi non daso isi identity litum youth festival bolote litum karbi youth festival ba jonel karbi youth festival sita festival an ke litum karbi itu isi identity lasi daso festival bang mepik lasi litum aprang penta laso festival bang ke pu ri patibong wangbom lo asi aso festival aja ni si litum manpeng kelong litum karbi pur bang khai tum nang chini pupete litum fan karbi pur nang chini ni peaceful pen raso ke chunji fan nili hem phu mukrang pira singjar nam pen akhir jume hang pc kardom pajero kardom Rohat Consensi MSC Anpar Sami KAAC Deputy Chairman Kaditang Ajit Kumar De Arten Nikan Trox Kebra Nerkap Kedamtang MSC Kilik Ahut BJP Party Pen Harvard Consensi Along Pen Kilik Arjab Dun Pen Si Chipahai Dun Lo Lapen Karbing Long Thomas Council Long Sami Deputy Chairman Ahoy Inilo Bon Sami Kedamtang Kaditang Ajit Kumar De Abang heart attack kisu kacholong lok ajok pensi Narayana Hospital Bengaluru along pensi si chelang lo bon same kedamtang prin phai chok ari bangke Ajit Kumar De arong cheboy joilo kaliting Ajit Kumar De kichitang apang arpum sami prin phai parkhat a hemalong an pondet pena phige dipurong spian van thu pensi arong an thondam lo laso rong ke thondam along pen sami tim karbiang long pen chenglok BJP along klembang phubang phi laban ki adon rap ta chitong dun Pini karbi long ri bertaban ke lanpan sikang ton pagilo do me thang me kardom